Abamenyeshamakuru ba Sanistas TV bamaze kubona ikiraro cubatswe ku buhinga bukomeye cyane, ikiraro cubatswe ku buhinga kabisa bukomeye. Ngira ngo muriko murabibona ko ari ikiraro kimeze neza cyane kandi tutamenyereye cyane mu gihugu cyacu Burundi. Byabase mu nda, bafata rutemibarabara, bamanuka mu gisagara ca Bujumbura kugira ngo bishikire, birabire ico kiraro, ndetse bereke abakunzi ba Sanistas TV ivyiza biriko birakogwa canke ibikorwa bikomakomeye biriko birakogwa ngaha mu gihugu cacu Burundi. Kino kiraro hamwe co kubakwa kigahuza quartier ya Karera ya kabiri na quartier ya Nyamugari mu gisagara ca Gitega, vyoba vyiza cane. Iki kiraro rero bamaze kugishikako, baganirije abo ngaho, bababwira ibitari bike ukuntu cagiye kirubakwa. Reka mubakurikire. Sanistas. Sawa. Sawa. Witwa nde? Irakoze Cedric. Nakoze Cedric. Eh. Kari mu masaha y'ishure waciye. Nitije isaha. None ucivye uza ngaho kiraro? Eh, ko ari ikiraro n'ukuri. Twari tugikumbuye ko ikiraro cajeho n'ukuri tubishaka. Uri umunyeshure waciye, mva wadekoye. Eh, nadekoye, nabibonye na jewe. Mbe akamaro ka kino kiraro nakahe? Je, ikiraro n'ukuri kimfitiye. Kubona abanyeshure ni benshi, cameraman urabona ko ari benshi bahacimbi. Eh, ikiraro n'ukuri akamaro je kifite akamaro kanini. Kakari ko bariya hariya hirya kanyosha rwasuriwa, twaca hariya kuri duze canke abandi rwasuriye bakatujabura, tugatanga amahera yacu. Gusa ubu ducako turengana bikunze, tukaza guteramira ngaha. Bashaka kugira shoot n'abaririmbyi benshi, mbona kenshi ariho nabonye ryaho harabaza ngaho gukora collab. Bahora baza gukora collab. Eh. Abari bande gabaye? Eh, Fabio va umunsi umwe yaraje ngaha nyene, n'undi muhungu witwa King Fire nyene mu musobo nyene ahora aza ngaha nyene akadutiramika. Akamaro k'ikiraro rega kabafitiye nakahe? Umva, urabona hariho différence bwa mbere n'ubu. Eh, cyane. Ubu ngaha tuba tuza kuhatiramira, usanga nyene abajama benshi. Ubu twirirwa wasanga turejya ku mashuri, gusa ubu tuza ngaha nyene tukaba twiteramira ngaha, tukaja tukagira akayaga nyene, tukumva akayaga ko ngaha nyene, tukaza tukatwicara ngaha. Ka bwa mbere mwajabuka ku mahera. Eh, twajabuka ku mahera. Katugushimire. Eh, urakoze. Ni sawa. Ni sawa. Urakomeye? Ndakomeye. Akajwi man. Ni sawa. Witwa nde? Nitwa Lewis. Lewis. Eh, Tugusanze ku kiraro, Lewis. Yego. Wakugiriye? Niko ndatembera nyene. Cyane aho ukorera nyene? Oya, nariko ndatembera ndabikikira ukuntu bagishoboye kugikora. Eh. Yego. Ni irya mbere waraciye nawe? Eh. Mbega ari irya mbere? Natwe ryari irya mbere. Akamaro ubona ari akahe? Gusa wari umaze kuhabona ata kiraro. Bana, je kweli nari ndabaye atakiraro, mbona nyene baduhaye iterambere mu gihugu. Bwa mbere wahora uhaca uca wideplasa gute mu kuhaca? Twaciye epfo mu mazi. Mwaca mu mazi? Mm. Iyo huzuye mwagenda gute? Baraca mu mazi nyene, bamwe bamwe baraca mu mazi, abandi bagaca epfo ku kiraro. Akamaro ubona ati ni akahe wewe? Akamaro k'ikiraro. Eh. Barafashije abo nyene babona yuko mu mazi batashobora kujabuka, ubona ariho bagize neza. Mbe ntabwo wamubwira ko umunsi umwe cohava gicika? Bamwe bamwe baragira ubwoba, ariko hariho abandi batagira ubwoba. Reka tugushimire. Yego. Mbe kutusanze kwa kino kiraro, waje gukora iki? Nawe uri umuropori? Oya, naje kuvoma amazi. Hari aho muvoma? Eh. Aya? Mm. Ayahe muvoma? Ayo oyo muntuze. Urwo ruzi? Uruzi. Eh. Nawe muca muyakoresha iki kumena imari? Terayakoresha nyene. Mugani muyanywa? Oya. None akamaro ka kino kiraro ni akahe gusumba ubwa mbere kitaraza? Iki kiraro barakoze ahubwo kucubaka kubera turagicako. Eh? Turagicako. None ubwa mbere kitaraza ntimwaduga hariya? Eh, twaradugayo. Mwaca hehe? Vyari bimeze gute ubwa mbere? Twaca hagati mu mazi tugenda. Mwaca mu ruzi? Mm. Uruzi rwabaye rwinshi naho mba nkawe yaho warahashobora? Oya. Mm. Niwaca haja ukaguta katana ubwato mbona. Twararindira nyene rukagabanuka. Canke nta bantu bari bahari babajabuza? Kubera ino je sinkunda kujayo, njayo rimwe rimwe. Gusa umvura urabona akamaro kuva kije? Eh. Ni nk'akahe kamaro ubona kuva kije kino kiraro? Turagicako, bituma n'uruzi rwo kuza bituma tugicako. Eh, kare tutahora tujabuka. Ni sawa, ni sawa. Urakomeye? Ego, ndashima. Witwa nde? Nitwa Niyo Nkuru Jiriye. Jiriye, abahehe tugusanze? Eh, mba ngaha ku Musaga, ariko mu kanya nteramiye ngaha kuri iki kiraro. Aha ku kiraro ndabona yuko haca abantu benshi, umuntu araza kuhateramira. Mbe kino kiraro ubwa mbere kitaraza ntihateramiye? Oya, kubera nta bantu benshi bahita, kubera hatari bwamere neza. Eh, hatameze neza ubwa mbere. Mbe nkujabuka mwaca he? Akamaro n'akahe ubwa mbere? Ubwa mbere akamaro kibafitiye katari kabafitiye n'akahe? Ubwa mbere mu kujabuka umuntu arinda guca hariya epfo mu mazi, ariko ubu uye kwa bagisizeho umuntu aca hejuru kuri ico. Akamaro kidufitiye ni kanini cane. Niko nabonye umengo bamwe bamwe baragitinya, amengo ko haca n'abantu bake. Nivyo abantu benshi baragitinya, ariko nyene nivyo bishiramo. Mbe mu kujabuka mwaca amazi nyene hajya wambaye neza nawo haca nka wewe? Cameraman ibere. Byaragorana cane. Ayo mazi wowe yacamo? Ayo mazi nyene acuronda nk'umuntu nyene kugira gushire mu mugongo nyene akaguheka. Mbe bakujabukana kurangara? Amafaranga 200 gusa. Desa? Ego, amafaranga 200. Gusa urumva hariho akamaro ka kino kiraro? Akamaro ni kanini kubera ubu uye uriko urajabuka uca kw'ikiraro nyene, maze ukijabukako biroroshe cane. Ubuhinga bwaradushwayemwo, iterambere ryadushwayemwo kabisa. Reka tugushimire. Ego, murakoze. Bakunzi ba Sunny Stars TV, mwabibonye ikiraro ko kimeze. Benshi twaganiriye, hariho n'abo twaganiriye batashimye kuja kuri kamera. Reka tubanze tumuramutse, atwibwira amazina, hama aza kutubwira vyinshi kuri ico kiraro. Ni sawa? Ni sawa. Urakomeye? Ego, na. Ego, n'amahoro. Amazina ni? Ku batanzi je nitwa Mbonabuca Donatien. Ego, ni Donatien two turaganira, yatinya na kamera. Mbe yatinya kamera kubera iki, Donatien? Zirabona nsanzwe nsyaho mu Busoro. Nico gituma atinya kamera? Iyo raba ingene se nawe urabibona, abona naje imbere ya kamera. Ahubwo ndabasabe ntimuzoncishe ko kweri muzoba mukoze ko twavyumvikanye. Oya, none bakwerekanye, none hari ingorane? Abandi bose ko twavuganye kwa kino kiraro, hari ingorane abonye vyateye? Muga ntibasa nka jewe, raba nk'ifu ngahe. Si akazi ukora? N'akazi gusa atari ako kwerekana imbere ya kamera. Mbe hajya kino kiraro akamaro, hari akamaro coba kibafitiye canke n'ibisanzwe nkuko vyahora? Kanini cane. Je nka jewe bari bamaze kuhantegerera umunsi umwe. Baragutegera ku kiraro? Oya, bantegerera munsi hariya, urabona hariya ariko araca amazi, ngira urahabona. Hariya niyo bantegerera, ugasanga nyene birabaye ingorane. Akamaro rero urumva nuko batakigutegera. Mbe hejuru ku kiraro ntibagutegeraho? Oya, hejuru urumva ubu twese duca hamwe, nawe ntiboronka aho bategera kuko haba hariho abatabara. Ubwa mbere umwe yaca nka hariya urahabona, uwundi agaca nka hariya, wasanga nyene naho wokoma indoro atawe wo kumva. Kiretse gutegera, nta kandi kamaro uhabona cyabazaniye kino kiraro, nkuko twabonye benshi bahaca ari benshi? Je akamaro kandi ndahabona nka jewe ayo mazi, arya mazi narayacamwo, gusa hariho abatayacamwo bayashima gutanga amafaranga. We nta mafaranga watanga canke nta muryango wafise nabo ngo batange ayo mafaranga kugira babajabutse? Oya, je ko nabangiye ku kazi, je ivyo ntaco vyambwiye. Mbe ntago imvura yagwa uruzi ugasanga rwuzuye kugira ngo nawe bikakugora kuja? Kubi awacu ubanza ukarindira rukagenda, kuko aho urabona nta n'ubwato bwahaja, wararindira nyene rugapunguza polepole hama ukabona kujabuka. Gusa rero urumva akamaro ni kenshi? Ni kanini cane, nubwo nyene nawe urabibona. Kuri wewe ngira uranashima n'iterambere ku gihugu? Ewa na leta ndayishimira kweri, leta mvyeyi yubahwe. Reka tugushimire nawe, Donatien. Murakoze. Sunny Stars.